Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj witam Was oczywiście z Rudy, wiecie gdzie jesteśmy i dzisiaj przede wszystkim kierunek GZM, czyli impreza na bardzo dużą skalę, ale dotyczącą mikrorajzy, czyli właśnie takich mikropodróży. I dzisiaj, podobnie jak rok temu, spaceruję z towarzyszeniem Turuda. Tylko dzisiaj jesteśmy stricte w Rudzie, czyli tej największej dzielnicy Rudy Śląskiej i najstarszej. I dzisiejsze wydarzenie nosi tytuł Mota Szynkowo, czyli po prostu ćma barowa. Kto lubi Bukowskiego i czytał, kto lubi filmy, to bodajże z 87 jest ten z Mickiem Górkiem. I będziemy tropić nie tylko te istniejące, ale przede wszystkim te stare gospody, knajpy, szynkwasy, no i tutaj cały słownik wyrazów bliskoznacznych. Turystyka lokalna w górnośląsko-zagłębiowskiej metropolii ma się dobrze. Liczne inicjatywy, spacery, programy w mediach, to wszystko stanowi silny kontrast do jeszcze niedalekiej przeszłości. Ręka w górę, kto w latach 90. dostawał uwagi do dzienniczka za niestosowny język, podczas gdy tak faktycznie chodziło o użycie śląskich słów? No ja. Dziś nie wstydzimy się naszej tożsamości i polubiliśmy jej poznawanie, a także opowiadanie o niej. Prawdziwym świętem w regionie jest festiwal Kierunek GZM, w ramach którego odbywają się dziesiątki mikrowycieczek. To wszystko na terenie 41 miast i gmin, które tworzą GZM, Górnośląsko-Zagłębiowską Metropolię. Tegoroczna edycja odbyła się między 27 a 29 czerwca, obejmując 194 wycieczki i aż 4 wydarzenia specjalne. Każdy znalazł tu coś dla siebie. Od zabytków po piękno naszej przyrody, od miejsc po ludzi, od refleksji w ciszy aż po bansy przy dyskotekowej kuli. Bogata oferta nietuzinkowych wycieczek w miejsca zazwyczaj niedostępne dla ogółu wywołała lawinę ekscytacji. Zapisy na wiele wydarzeń zakończyły się dosłownie kilka chwil po ich uruchomieniu. W tym roku postawiłam całościowo na moją ukochaną Rudę Śląską i propozycję stowarzyszenia Turuda zatytułowaną Mota Szynkowo albo Retro Clubbing po ludzku, część druga. Nazwa wydarzenia to rzecz jasna śląskojęzyczne nawiązanie do filmu Barfly z 1987 roku, będącego adaptacją prozy mistrza dekadenckiego pióra, czyli Charlesa Bukowskiego. W języku polskim film znany jest pod tytułem Ćma barowa, bo choć dziś powszechnie wiadomo, że alkohol szkodzi zdrowiu, to trzeba odnotować, że clubbing nie jest nowym zjawiskiem. Sam Karl Godulla miał srogo rozgniewać się na swoich robotników, gdy ich żony po raz kolejny poskarżyły się na sprzeniewierzenie wypłaty w szynkwasie i zacząć wypłacać wynagrodzenie w bonach towarowych. Wycieczka nie miała zatem na celu, rzecz jasna, romantyzowania spożywania alkoholu, a pokazanie miejsca knajp, barów i lokali z potańcówkami w życiu naszego społeczeństwa na różnych etapach jego funkcjonowania. Wspomnę Wam tutaj zaledwie o 3 miejscach z bardzo wielu, które minęliśmy po drodze. Pierwszym z nich, jak widzieliście już na filmie, był park imienia Augustyna Kozioła, wybitnego ludzkiego dyrygenta orkiestry górniczej dawnej kopalni węgla kamiennego Wawel, oryginalnie Brandenburg. Pierwotnie był to park hrabiowski, stworzony w latach 80. XIX wieku przez rudzkich dobrodziejów rodzinę Balestremów. To prawdziwa oaza zieleni, do której można uciec w upalne dni z pobliskiej, ogołoconej z drzew ulicy Wolności. Warto zwrócić uwagę na drzewostan. Niektóre drzewa pamiętają jeszcze założycieli, którzy bardzo dbali o odpowiednie zacienienie terenu. Gdy przeszliśmy na drugą stronę torów, naszym oczom ukazał się dawny gościniec hrabiowski. Neobarokowa perła została wybudowana w 1897 roku na zlecenie hrabiego Franciszka II Ksawerego von Balestrem. W gościńcu mieściły się nie tylko pokoje, ale również restauracja i bogato zdobiona sala balowa na 500 osób. W 1901 do sali balowej dobudowano scenę wraz z zapleczem dla artystów, a także salę bankietową umożliwiającą wystawianie sztuk teatralnych. Dzisiejsza restauracja i gościniec Adria to miejsce o ogromnym znaczeniu historycznym. To tutaj uczczono konsekrację świątyni pod wezwaniem świętego Józefa 21 czerwca 1905 roku i to tutaj odbyła się również debata dotycząca wytyczenia granicy polsko-niemieckiej po plebiscycie, który doprowadził do podziału ziem górnośląskich. Podczas ponad 2-godzinnego spaceru zatrzymywaliśmy się jeszcze wiele razy, między innymi przy ulicach Janasa, Wolności oraz Mickiewicza.
Jednym z naszych przystanków na trasie była nieruchomość przy ulicy Chopina 3, dzisiejsza siedziba Wspólnoty Zielonoświątkowców, Kościoła Bożego. Dawniej mieściła się tutaj restauracja, a także kino Apollo, później zwany Bałtyk. Prawdziwym ciosem informacyjnym była dla mnie opowieść o fasadzie budynku. Przy niedawnym remoncie uwidoczniono bowiem stary napis Deutsche Gaststätte, którego przykryto po prostu nową elewacją. Niedawno ubolewaliśmy nad bytomską kamienicą na rynku, gdzie zapaćkano bezmyślnie stary napis. Tymczasem napisu na budynku przy Chopina 3 nie zdążyliśmy nawet zacząć bronić. Ile takich świadectw naszej przeszłości musi jeszcze zniknąć, by zaczęto je należycie chronić? Spacer zakończyliśmy przy łódzkim barze Champion, gdzie każdy z nas mógł uraczyć się wybranym przez siebie napojem. Jeśli będziecie w okolicy, koniecznie zajrzyjcie do Championa. I moi drodzy, to już wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie, alkohol szkodzi zdrowiu, a historia wręcz przeciwnie. Także jeżeli Wam się podobało, to pamiętajcie, żeby zafollowować media społecznościowe Stowarzyszenia Turuda. Moje, jeżeli mogłabym Was prosić. Możecie również kupować merch Starless Void, bo mamy już tego całkiem sporo. Pamiętajcie też o subskrypcji, o lajku, o dzwoneczku, a oczywiście wszystkim, którzy to zrobili, bardzo dziękuję. W szczególności jednak dziękuję moim patronom i Ty możesz zostać moim patronem. Dzięki i do następnego.